Хабзэ зэрэхъугъэу, ащ теубытагъэ зэриӏэу ныбжьыкӏэ динлэжьмэ зэхахьэ яӏ. Ащ хэлажьэх нахьыжъ лъапӏэхэр, ефэндхэр, ӏимамэу адыгэ чылэ пэпчъ дэсхэр. Мыщ фэдэ зэхахьэ щылэ мазэм ищэкӏым къуаджэу Кощхьаблэ щырекӏокӏыгъ. Ащ къырагъэблэгъагъэх район тхьаматэм иапэрэ гуадзэу Емыкӏ Руслъан, Даут Амэрбый, республикэм имуфтиеу Къэрдэн Аскэрбый, нахьыжъ лъапӏэхэр ыкӏи ныбжьыкӏэхэр. Зэӏукӏэм гъэунэфыгъэу темэ шъхьаӏэу иӏагъэр самбырыныгъэ хэлъэу диныр зэрэзепхьащтыр ары. Зэӏукӏэр къызэӏуихыгъ Къэрдэн Аскэрбый. Непэ къыхэтхыгъэр динымкӏэ тызтегущыӏэнэу тызызэрэугъоим умеренность зыфиӏорэр акӏо осэтые къэпӏон зыхъукӏэ самбырыныгъэ, щыӏэныгъэ джахэр къызэрэтхэдгъэфэн фаера непэ тызтетэу непэ зэманэу къэкӏуагъэми къытфакӏорэми тяпэкӏэ тызхэс лъэпкъми теуфагъэу непэ цӏыфыр, динлэжьыр зэрэзекӏон фаер, зэрэпсэун фаер, джахэм теуфагъэу непэ такъытегущыӏэнэу щыт, джахэм теуфагъэу непэ докладхэр къашӏынэу щыт тиимамхэм ай теуфагъэу кӏо цӏыфым узыхахьэкӏэ, лъэпкъым узыхахьэкӏэ, джахэм уизекӏуакӏэрэ уикъэбзагъэрэ уидэхагъэрэ уитеплъэрэ къызэрыбгъэлъэгъон фаер, уигъунэгъу узэрэфыщытын фаер, уиунагъо, уишъэогъу. Джахэра непэ тыкъызтегущыӏэнэу щытшъэ, Алахьэр разы къышъохъу къэкӏуагъэхэм. Нэужым имамхэм гущыӏэ афагъэшъошагъ ыкӏи хэти шӏоигъо упчӏэр ахэм аритыгъ. Тикъош лъапӏэхэр, тэ сыд къытфанэрэ тшӏэнэу, сыд къытфанэрэ тэ тылэжьэнэу? Тэ къытфанэрэр Аллаху субхьанэу ва тэхьалэм зэрэкъиӏуагъэм фэдэу Къурӏанымкӏэ и Пегъымбарэу Мухьаммэд алейхи салату уассаламым гъогоу зырыкӏуагъэмкӏэ ары тызэрылэжьэн фаер. Ар цӏыфхэмэ дахэу ягурыдгъэӏон фай, ар цӏыфхэмэ шъабэу ягурыдгъэӏон фай. Сыд зыпӏорэм? Арэущтэу щымытыгъэмэ, типегъымбарэу Мухьаммэд алейхи салату уассаламым ятэшыр диным къытыригъэхьатыгъ. Шъошӏэ зэкӏэхэмкӏэ сирэм тызеджэрэм, пегъымбарым ятэшыр къытыригъэхьашъугъэп диным. Ар Алахь Талэм иӏэ илъ. Ятӏонэрэу, Нухь алейхи саламым ишъхьагъусэмрэ икӏалэмрэ къытыригъэхьашъугъэхэп ари. Шъошӏэ Къурӏан, Къурӏан аетым тет ари. Лутӏ алейхи саламым ишъхьагъусэ къыфытехьагъэп. Мыхэр пегъымбарыгъэх зигугъу къэтшӏырэр. Тэ къытфанэрэр цӏыфхэмэ шъабэу, дахэу ислъам диныр ятӏотэныр ары. Аллаху субхьанэу ва тэхьалэм Къурӏан лъапӏэмкӏэ къеӏо, Удгӏу иля сабили раббика бил-хикмэ вал-мэугӏизатил хьасанэ уаджадилхум биллати хия ахьсан. Цӏыфхэмэ шъукъадж, еӏо ислъам диным шъэбэныгъэкӏэ, дэхэныгъэкӏэ, мудросткӏэ, ӏушыныгъэкӏэ, ӏушыныгъэкӏэ укъекӏолӏэн фай. Мы непэрэ темэ. Уасатӏия, аль-И'тидаль, кӏо, адыгабзэкӏэ къэпӏонэ, къэпӏощтмэ, емыгъэлыекӏэу, щымыгъакӏэу диныр блэжьыныр ары. Самбырныгъэ къытхэфэн фай, дэхагъэ къытхэфэн фай, етӏанэ къыдгурыӏон фай, Джа къэсӏуагъэ ӏофыгъохэр ары. Диныр диныр, чэзыу-чэзыоу, кӏо, уахътэ-уахътэу, лъэхъан-лъэхъанэу зэтеуцуагъ, зэтеуцуагъ. Мары Мыхьамэт пегъэмбарым исирэ ар дахэу къытегъэлъэгъу. Мыхьамэт пегъэмбарым Меккэм щишӏэщтыгъэхэр, щишӏэщтыгъэхэр. Къызыпштэкӏэ етӏанэ Мединэм щишӏэщтыгъэхэмрэ къызэфэбгъадэкӏэ разницэ яӏ. Разницэ зыфыряӏэ зыфэхъугъэр Мединэм Мыхьамэт пэгъымбарыр къызэкӏожьым нахьэ тетыгъу иӏэ зэхъум, нахьэ нахьэ цӏыфхэми нахьэ къызаштэм, Диныр етӏуанэ ыӏощтыгъэхэри, етӏуанэкӏэ ышӏэщтыгъэхэри нэмыкӏэу тӏэкӏу хъугъэу щыт. Мары мы хьадисыр дэгъоу зэкӏэхэми шъошӏэн фай, зэп-тӏоп зэхэшъухыгъэр. Мы хьадисыр Бухъарим къыщэкӏо, кӏо, лъапсэу зыфасӏорэр. Аӏишэм къеӏуатэ, еӏо, апэ дэдэу мы диным щыщэ къехынэу ригъэжьагъэр аят кӏакӏох. Аят кӏакӏох, а аятхэр, а аятых, а аятхэр. Кӏо, къызтегущыӏахьэщтыгъэхэр джэнэтыр, джэхьнэмыр, Алахьэм ишӏошъхъуныгъэ джахэр къытегущыӏахьэу джа аят кӏакӏохэр къехыгъэх. Етӏуанэ еӏо Аишэм, еӏо, апэ дэдэу къехыгъэмэ ащыщэр, шъуемышъуӏо къехыгъагъэмэ, цӏыфхэм аӏощтыгъ, Тэ шъоныр егъашӏэми дгъэӏылъыщтэп. Етӏанэ, зинэ шъумышӏ ӏо къехыгъагъэмэ, апэ дэдэу къехыгъэмэ ащы, тэ егъашӏэми зинэ дгъэӏылъыщтэп, аӏощтыгъ цӏыфхэм. Етӏанэ Аишэм еӏо, цӏыфхэр етӏуанэ, Уэлэммэ сабэ н-насу лил-иман кӏо, иманым нахьэ цӏыфхэр къызфакӏом, цӏыфхэм тхьэшӏошъхъуныгъэ нахьэ яӏэ захъум, яӏэ захъум, хьалал хьарамрэ къехыгъ. Хьалал хьарамрэ къехыгъ, джары сэ зыфасӏорэр. Етӏуанэ Мухьаммэд пегъэмбарым, саллаллаху алейхи ва саллям, Мединэм къызэкӏожьым, цӏыфхэри диныр нахьэ пытэ аубытынэу зырегъажьэм, илъэс, илъэс, илъэс пшӏыкӏущ ыуж, Шъоныр зэрэхьарамыр къехыгъ, зинэр зэрэхьарамыр къехыгъ, тыгъонрэ сыдрэ нахьэ джа фэгъэхьыгъэ аятхэр, джащ фэгъэхьыгъэ аятхэр нахьэ гъэпытагъэу, гъэпытагъэу нахьэ къехыгъэх. Тэри джар дгъэфедэн фай непэ, тэри джар дгъэфедэн фай. О, о пшъхьакӏэ блэжьырэр, машалахь, о пфызэшӏокӏырэм фэдизкӏэ кӏо, Олэжьы, машалахь, ыкӏи джащтэу щытын фай, шъхьаем тэ къыдгот цӏыфхэм, тэ тызхэс цӏыфхэм нахьэ тадеплъын фай, нахьэ адэтлъытэн фай дин гурыӏор зарямыӏэр, етӏуанэкӏэ дин еплъыкӏ тэрэзыр зарямыӏэр, Ари Алахьэм шӏу зыфишӏэн джэмэхьат зэӏукӏагъ, джары кӏо аль-игьтидаль аль-уасатӏия зыфэтӏощтым джары, джары къикӏырэр, гурытэу, гурытэу диныр блэжьынэу ары, ау ыкӏи къэсэгъэзэжьы, непэ, непэ ащи къикӏырэп тэ кӏо диныр дгъэӏылъынэу хэти Хэти тэ тидин лэжьакӏэ рырэзэнэу, хэти тэ титеплъэ рырэзэнэу ащтэу щытэп. Диныр зэрэфаеу бгъэчэрэзынэу, диныр о узэрэфаеу зэбгъэзэфэнэу щытэп. Диныр къабзэу, дахэу блэжьынэу щыт ыкӏи кӏо цӏыфхэми нахь къызэрагурыӏоу цӏыфхэм яакъыл зэрэтефэрэм фэдизкӏэ анэбгъэсын фай. Кощхьэблэ ефэндэу Даут Амэрбый гущыӏэхэмкӏэ къекӏолӏагъэмэ закъыфигъэзагъ. Ислъам диным нобэ Алыхьталэм къытхуигъэфэщауэ дызэрытыр дахэу къабзэурэ длэжьыным и теухуауэ мис кӏэлэеджауэ диӏэхэм зыщагъэгъуазэри нобэ мы щӏалэм къыдэхьылӏэ Щӏэныгъэр зэкӏэри щӏалэщӏэхэм къэвубыду, дахэу къабзэу нобэ Алыхьталэр къыфхуэарэзыуэ фрилэжьэну Алыхьым насып къывитыну сыфхуолъаӏуэ зэкӏэми. Нобэ хъер дахэ мыхуэдэ зэӏущӏэхэр нэхъыбэ тщӏымэ, нэхъыбэрэ дызэӏущӏэмэ, дызэрыцӏыхунэ, ди нэгукӏэ дызэрыцӏыхунэ, ди акъылкӏи дызэрыцӏыхунэщи, Алыхьталэу лъагъуэ лъапӏэм мыхуэдэ зэӏущӏэхэр Алыхьым нэхъыбэ тхуещӏ. Дэнэ дгъазэми, дэнэ дыкӏуэми, цӏыху дахыхьэми, мы нобэ мы Алыхьталэм къытхуигъэфэща акъылыр, мы диным теухуауэ цӏыхум янэдгъэсын хуейщи, къабзэу дахэу Алыхьталэр къытхуэарэзыуэ нэдгъэсыфыну Алыхьым ӏэмал къыдитыну зэкӏэми. Зэфэхьысыжь гущыӏэ къышӏыгъ район тхьаматэм иапэрэ гуадзэу Емыкӏ Руслъан. Ащ къыриӏотыкӏыгъ диным зэфэныгъэ хэлъэу зепхьаным мэхьанэшхо зэриӏэр. Къекӏолӏагъэхэм яупчӏэхэмкӏэ джэуап гъэнэфагъэхэр къаратыжьыгъэх. Ыкӏи зы ӏо тетхэу рэхьатэу зэӏукӏэр рекӏокӏыгъ.